I'm half Greek of descent. My mom's Greek and my dad is Armenian. Yet I was baptized in the Armenian church. But because of this fact, the local Greek churches in California did not let me participate in any of the sacraments of the church because there's not a communion. I was wondering if there are talks between the two churches and what is the relationship between the Greek Orthodox Church and the Armenian. We have good relationships with the Greek Church. Բայց հույն եկեղեցին շատ ավելի պահպանողական է. But the Greek Church is much more conservative than we are. Մենք օրինակի համար որևիցե մեկին ով հույն լինի, կաթոլիկ լինի, ռուս լինի, ինչ ազգել պատկանի, եթե քրիստոնյա է եւ եթե հաղորդություն կուզե առնել մեր եկեղեցին մեջ մենք չենք մերժել, կուտանք այդ հաղորդությունը. For example, we will offer Holy Communion to any Christian that wants to approach the cup, whether they are, regardless of their ethnicity, whether they are Russian, Greek, Catholic, regardless of whatever their denomination, we will offer them Holy Communion. Որովհետեւ այդ անձը հոգևոր պահանջ ունի Քրիստոսի մարմնի եւ արյան հաղորդության. Because that individual feels that spiritual need to receive the holy body and blood of our Lord. Եվ մենք չենք զրկում նրան այդ շնորհից. And we do not deny them of that grace. Հույն եկեղեցին եւ օրթոդոքս մի շարք այլ եկեղեցիներ շատ ավելի խիստ են. The Greek Church and a number of other Orthodox churches are much stricter on this point. Դավանաբանական խնդիրը առաջնային են նկատում. For them, their canonical and doctrinal issues are their priority. Եվ ասում են, եթե մեր դավանանքի պատկանող չէ, ուրեմն չի կարող այդ հաղորդությունը ունենալ. And they maintain that if you are not an individual who shares that same doctrine, that you cannot then receive the sacrament. So this is the main reason that there's this disagreement. Disagreement չկա. Գոյություն ունի հույն եկեղեցու խիստ կեցված. There is no disagreement. It's simply their conservative position on these issues. There is no disagreement, dispute between us. They want that we become Greek Orthodox, which is not possible. And we don't want that they become Armenian Apostolic. We are saying, մենք ասում ենք, որ յուրաքանչյուրս մեր հավատքը պիտի պահպանենք մեր հայրերից ժառանգված. We maintain that each of us is going to keep the faith that we inherited from our forebears. Եվ եղբայրաբար պիտի գործենք իրարու հետ. And we're going to work together in a spirit of fraternity. Եվ սիրով եւ զորակցենք, խնամենք հոգիները եւ հավատքը մեր զավակներին. In a spirit of fraternity and love, and to care for and to support the faith of our sons and daughters. Մենք շատ ջերմ ենք. We are very close, very warm. Օրինակ, երբ որ ես այս վերջին այցելության եղա Բոկարատոներ, Florida. For example, in our last pontifical visit, we were in Florida, near Boca Raton. Մենք տեղեկացանք, որ հույն arciepiskoposը cancer հիվանդությամբ գտնվում է այդ շրջանում, Մայամիում էր, մենք ինքներս հատուկ ցանկություն հայտնեցինք, որ կուզենք այցելել եւ աղոթել իր հետ իր համար իր առողջության համար. When we were in Florida, we became aware that the Archbishop of Athens in all Greece, the head of the Greek Orthodox Church, suffers from cancer, and he was in Miami receiving treatment for that illness. And we decided that we wanted to personally go and see him and to pray with him and to be with him. Եվ գնացինք. And we went. Միասին
աղոթեցինք, մի քանի ժամ իրար հետ ժամանակ We անցկացրեցինք, prayed together, we spent a few hours with him. այդ ջերմ ոգին կա մեր միջև, And that warm spirit exists between us. բայց իրենք չեն ցանկանում այլ կրոնական պատկանելության անձանց բաժնել Սուրբ հաղորդությունը։ But they do not allow, they do not desire to offer the sacrament of Holy Communion to individuals, to people of other confessions. Which I'm aware of. Thank you. Մենք փոքր ենք, բայց ավելի հզոր ենք, We are smaller, but we are stronger. As a result. որովհետև նմանատիպ երևույթները ոչ միայն կարծր մտածողության արդյունք են, Because similar instances, similar events are not only the result of very thinking, very hard thinking. I'm trying to think of a better word. Rigid, very rigid thinking. բայց նաև տկարության, But also of weakness, վախի, also of fear. որովհետև պաշտպանական եւ ներփակումի գործընթացը սկսվում է այն պարակային, երբ որ դու զգուշանում ես, զգուշավոր վախ ունես, Իսկ եթե քաջ ես, ավելի ազատ ես, ավելի համարձակ ես, պաշտպանական պատնեշներ չես ստեղծում քո շուրջը։ Because that fear then leads to a state of being defensive and to becoming closed off. And on the contrary, if you are open, if you are brave, if you are strong, then you are completely available and open.